Yaz o güneş, yaz o emişlik, yaz o dinnenmäk, hem dä mutlaka uşaklara deyni dinnenmäk zamanı. İnsannar bekleerlär bu zamanı, çünkü bu vakıtta var nicä sıcakta raat-raat, bolca giinmää, raat-raat kendini duymaa, hem dä mutlaka seçmää o erleri, neredä var nicä dinnenmää. Acaba nereyi Gagauziyadan, Moldovadan insannar var kolaylıkları gitsinnär dinnenmää, gezintiyä, kendi alakanı bir otpuskunu, kanikullardan, uşaklardan, bizä açıklayacek musaafirimiz, angısı maasuz bu uurlan zanaatlanêr, bizimnän Elena Gerçu, Gagauziyada tur agentstvoların çalışannarın birisi. Sabaa hayır olsun, Elena. Sabaa hayır olsun, Gagauziya, sabaa hayır olsun, Svetlana. Saa olasınız. Sizä dä gözäl bir gün çeketmesini dileeriz. Ne keyfiniz var? İi. İisiniz. Büünkü gündä insannar bu zamanda ayırêrlar, seçerlär eri, nereyi gitmää dinnenmää. Özelliklän deyecez, turizma tarafından nesoy kolaylıklar veriler insannara, hem dä büünkü gündä nereyi insannar zapsız ya da, deyecez, kestirmesiz var nicä gitsinnär dinnenmää, angı devletlerä? Türkiye, bişey diil lääzım, test diil lääzım, viza diil lääzım. Bulgariya, hep diil lääzım bişey, viza, Türkiye, Bulgariya diil lääzım, test diil lääzım. Bu, büünkü günä bişey diil lääzım. Var nicä gitsinnär, nicä gidärdilär pandemiyadan ileri. Öncä, aha. Sorumnu mu insannarda bu devletlär? Da, onnar sorulu. Bu iki devlet. Bu iki devlet hem çok sorulêr. Bu yıl bakınca geçän yıllara, insannar angı devlet taa çok ayırêrlar? Paraya görä. Kimin ne var kolayı, ne kadar para var, nicä harcasınnar. Deyecez, bakınca başka yıllara, angı devletlerä taa çok insan gidärdi? Osa hep bu iki devlet lider gibi mi ilerledä? Bu iki devlet lider gibi giderlär. Biraz taa az Greţiya, Egipet, Egipet gider bizdä taa kışın. Güzün hem kışın. Şindi Türkiye, Bulgariya, Greţiya. Aha. Para tarafından diişilmeklär çok mu oldular? Bücetli mi gitmää bu iki devletä dinnenmää? Var nicä herbir paraya bulmaa. Taa ucuzça da var nicä bulmaa, taa paalıca da. Bu yıl paalandı, çok paalandı dinnenmäk. Ama insan hep kadar gider dinnenmää. İnsan gider. Kimin var kolayı, gider. Kim yok, beklerlär taa ii yılları. Angı devletlerä birazcık azaldı sorum gitmää deyni? Söleyämeyecäm. Ama bu iki devlettän kaarä, nereyi taa giderlär? Bütündän aldın, bütün yılın süresindä. İnsan nereyi? Egipet, Bulgariya sölediniz, Turţiya, taa nereyi? Yarı-yarıya. Turţiya, Bulgariya, ölä bir türlü soruş var. Aha. İnsan ne seçer? Taa çok gitmää bayırlara mı, daalara mı, yansın gezintilerä, osa deniz boyuna mı? Deniz boyuna taa çok. Peki ondan, ani bizdä yok neredä sular, yok, yani insan dinnensin, ölä mi? Tur agentstvoların çalışannarın sorumnu büünkü gündä var mı? İnsan danışêr, bir konsultaţiya yapasınız, yardım edäsiniz bilet almaa. Danışêr bilet tä, dinnenmää dä, hertürlü danışêrlar. Nedän sorêrım? Çünkü büünkü gündä internet var, hepsicii sayfalar açık. İnsan var nicä kendisi girsin dä bilet tä alsın, osa da seçsin, osa da kendi transportunnan gitsin aşırıya. Bundan sordum. Var nasıl kendi dä gitsin, no risk. Korkêrlar, ani geleceklär, olmayacek er, ölä onnarda var. Kimä açmaa telefonu, sormaa, neçin burada bölä, neçin burada bölä oldu. Bakınca geçän yıla, açan pandemiya taa gidärdi, öte yıllar, hem dä bu yıl sizä taa elin mi oldu işlemää, ani diil testleri yapmaa, vakţina sorulmaa? Bu yıl taa elin, zerä yok test, vakţina soruşla, tamožniyada istämeerlär. No, bıldır da insan gidärdi. Burada Komratta açıldı çok laboratoriya. Onnar elinettilär, diil lääzım gitmää Kişinöva yapmaa test, gitmää dinnenmää. Kısa vakıtta da hızlı uçmaa da etişmää lääzım erä. Bir dä taa sorayım, bizdä Moldova devletindä, Gagauziyada turizm, sizin bakışınıza görä, genişlener mi? İnsan sorumnu mu kendi devletindä turizmi yapsın? Nereyi giderlär, nereyi sorumnu? Bizim devletimizdä. Bizim devlettä. Çoyu sorêr gitmää kliselerä, na Sever Moldovada. Orayı, no, taa çok giderlär kendi maşinasınnan, oturêrlar da kendileri giderlär. Ama bir konsultaţiya gelerlär sizä? Gelerlär, sorêrlar, var çok insan, musaafir, ani geler aşırıdan. Onnar sorêrlar kimär sıra, naşı var nicä bakmaa bizim Moldovada. Nu, bän Gagauziyada bizdä var gagauz sofrası, Beşalmada var muzey. Gaydarda söleerim, ani var nicä gitsinnär orayı da, kendileri, pravda. Gagauziyada birazcık taa az, ama hep ka turizm bitki yıllar belli bir şey diişildi. Hem dä var nereyi insan gitsin dä kendi devletindä dä gezintilär yapsın. Nicä düşünersiniz, bu turizm uurunda büük mü yardımcı olêr bizim insana bütün yılda almışkan bir otpusk, çıkmaa bir erä dinnenmää? Ne kadar siz yardımcı olêrsınız insana? Savaşêrız olmaa yardımcı. Sorumnuluk var. Sorumnuluk var. Saa olasınız, Elena. Kısadan bir konuşmamız oldu, ama haberleri ne vardı açıkladınız. Umut ederiz, ani pandemiya bu zorluklar getirmeyecek bu yaz insana. Genä istenmesin bu testlär, hem dä vaktsina insandan da insan kendi dinnenmäk vakıdında raat gitsinnär, sizä dä birazcık taa kolay olsun işlemää. Sizä ii günnär dileriz. Ne kadar sizä dä ii günnär. Klient olsun. Doorudasınız hem yardımcı olasınız insannara. Saa olun. Bizim dä siiredicilerä getirderim aklınıza, ani musaafirliktä bu sabaa zamanında bizimnän birliktä Elena Gerçu, Gagauziyada çalışan turagentstvoların çalışanı. Konuştuk biz bu temayı, ani yaz vakıdı bizdä taa ilerleer, şindi taman ortası, insannarın var kolaylıkları taa gitmää dinnenmää, neresini insan seçer, belli oldu, ani Turţiya hem dä Bolgariya. Deniz boyuna insan isteer, orayı gider serinnemää, orada dinnenmää. Musaafirimizi geçireriz, programamız da ilerleer. Юг, жара, мы наконец-то в сборе. Мы едем, нас ждёт тёплое море. Летим со скоростью света. На нашей стороне дуновение ветра. Проблемы позади, в другом сюжете. Нам хорошо, мы радуемся, как дети. Мы свободны и руками машем. Нас ждут солнечные пляжи. Солнце, солнце на блюде. Новые люди, новое лето. Тра-ла-ла, лето, море, море на блюде. Кто-то на круге, а мы в лодке. Тра-ла-ла, лето. Это наше лето. Все поют про лабутены, а я в ластах, и мне море по колено. Как мне дома всё надоело, а я приехала и обалдела. И даже если льют дожди, мы покидаем свой дом. По берегу бежим, как дети, босиком. Мы любим море, оно нас тоже. Здесь хорошо, ведь с нами Серёжа. Солнце на блюде, новые люди, новое лето. Тра-ла-ла, лето, море, море на блюде. Кто-то на круге, а мы в лодке. Тра-ла-ла, лето. Мы с тобой по берегу идём. Море хочет нас увидеть вдвоём, вдвоём. Солнце, солнце на блюде. Да. Новые люди, новое лето. Тра-ла-ла, лето, море, море на блюде. Кто-то на круге, а мы в лодке. Тра-ла-ла-ла-ла. Солнце, Да-да, тралалалето. У кого есть конфета, у того будет тралалалето. Всё, пока.